Yun. Laglagan game. Ako, 9 na lang. 8. Uy, huli. Three points. La. Score! Dikitan lang. Shop siguro nila 11. Oh, haba. Yan, live. Live tayo ngayon. Live lang. Naglagan game. Rep. Shoutout. Welcome, ha. Ano yan? Siya na lang referee. Wala daw si Quinta yung laro. Yun lang. Siya na lang referee. Oh, volunteer, referee. Kahit mga 5. Sa ito eh. Time out ako pa naman. Committee. Ano na? Halftime reports. Babawi ang gray o ang arangkada ng violet. Diba? Bukas yung game namin. Green tsaka red. Kaya ano? Babad 2, yellow tsaka blue. Natalo natin. Puting tambay. Pandin naman tayo nun. Alin? Oo, semis na ako yan. Para nanalo lang tayo bukas. Laglagan na ba yung laro? Oo, Laglagan. opo. Natalo, wala. Ay si Kuya Bern. Halftime. Shoutout kaya. Bukas yung game. Kailangan manalo. Para semis tayo. Diretso. Ayun, raffle pala. Basta sa panalo kami, ha. Ayun na yung raffle pala, eh. Ball game. Malamig. Kaboom. Bantayan. Travel ba yun? Mukha lang pala. Tirason! Tira. Ay, kala ko si Super pala. Ay, bola! Shoutout, Kuya Bong. You're watching, ha? Malamig. At si Kuya Bong din, oh. Kuya Bong Eric. Number 8. Three points. Oh. Kuha pa rin. Kuha pa rin. Traveling. Di na sadya. Di sadya yun. Maliliksi ngayon, ah. Maliliksi, ah. Mga praktisado, ah. Kuya Bong, 3 points. Kay Kuya Buddy, oh. Boy, Tris. Tres, oh. Tira. Oh. Yan! Kaboom. Ganda, oh. Lusot, oh. Manding, oh. Jeep. 3 points. Ayun, lusot.
Mahabol yung gray, mahabol. Mahabol. Ilan lang kaya? Kaliwa. Double team. Oh. Ayo counted. Sayang. Yo, Lodge, shout out. Wakit. Hulog na, hulog. Kay Sandro, dito. Shout out. Bukas, tuloy Umaga. Cancel daw. Kaso magpa-practice kami. Laro kasi kami ng hapon. Ano oras kaya tayo makakarating? Wala. Pagod. Kaya mo hapon pa. Hapon kailangan mag-shooting. Oras na dito sobrang langit ko. Tres boy, sa tres. Sa bagay, pwede. Bibigay yan ni Robert. At raha lang naman tayo. Alas 7, alas 8. Yun bilis Oh. Bawi. Na lang, anin na lang. Hey Jeff. 6 na lang. Mahabol. Boom. Labas. 3 seconds. 3 seconds. Sabi na, 3 seconds. Bola Good. Ganda. Siya. Lang. Ganda. 4 na lang. Haba. 12 lamang, 4 na lang. Mabawi yung Ray. Ilang run din yung kaya? 8? 8 sunod. Mawakif. Mawakif. Hulog na kayo to the ram. 500 pa naman yan. 500, nako. May nabihin na kahit saan ka mag-park. Meron mo yan. Meron din. Mantor yearly sila. Tomas. Kahit saan. Lamig. Grabe. Run na naman. Run na naman. End live muna, lamig End live.